Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Rat apharman kachesongpidun ajok Krishna Timung lapen ke Mensing Terang atum aphan Vothatlangso raikom sakhi atum pen kangnang pon. Assistant Director of Sericulture atum pen chepatirpi pon along KATNUS atum cherap chetudun pensi nimarli atum aphan ingkiok kepangreng aphuthak cherok tok amei kepaman pon. MLA Dorsing Ronghang arideng pen Loringthepi along Kali Mondir ahem kimi kangpu pon. Raki ahormu pen inut abangpi Khatkhati raikom sakhi arideng kachingnang. Sinang. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. West Karbi Anglong along Assam Mala project pen tovar keselam pon along labangso alam ke pini anta jutdun-elang. Labangso tovar keselam pon along longle kedunvek atum longle anam kachelongdunde lapen ke Dongkamukam Revenue Circle achokamra atum pen asai kecheklem pamemdet ajok pen longle kedunvek atum pen semi amen keklangdunde lapen kaprek atum amen keklangdun rong puta penang an do. Lapen ke longle anam ateng kelong nangji atum ta labangso anam ateng pen kachelongledet ajok pensi rat atum aning kangsamsi aning keduk lapen aning kipung pen kedamtang Phaikuni niphai nerkep arni rat atum pen Dongkamukam Revenue Circle asai hem along todam paksi chekomdam cheklo. Angko la nambak lang than nelitum alongle komat authority na. Kedukdet arat atum labangso tovar keselam longle ahemphu atum semi longle anam abangke chelongvek nangji pusi rat asai klembangphu Krishna Timung semi kachesong asai dengpidunlo. Labangso kachesongpidun ajok pensi Vothatlangso Police Station along Krishna Timung aphan Vothatlangso Police Station along case number 71/23/115/147/504/447/353/294/506/394/323 IPC alamhoi pabon ponsi Vothatlangso raikom sakhi atum pen semi rat asai klembangphu Krishna Timung lapen ke Mensing Terang atum aphan semi Vothatlangso raikom sakhi atum pen nep ingnang ponsi hem kangsam peng pon cheklo. Hamren ke ponlo alanglitum aphan sitame. Tenteng se aphan case pino entum. Kere nang ne. Ako ingtong ri. Ingtong ri. Ingtong ri. Rat apharman kachesongpidun pen ajoksi Krishna Timung lapen Mensing Terang atum aphan hem kangsam kebengji puke aron ave. Alanglitum ke thangnat kechokche ave. Rat atum kelong nangji aron ateng pensi alanglitum ke kachesongpidun chot. Hem kangsam bengji le putangte Assam Mala tovar keselam pon along kecho panglim atum aphansi hem kangsam bengpi pon nangji pu ponlo pusi Karbi Lo Charli Asong atum semi ning kangsamsi chepaklang pon. Dongkamukam pen Dardison Rongphar, Karbi Longri Abirta. Si team pen kipudun kangtung labangso Assam Mala scheme. Da patumi dik, patumi dik hela si social media along chethangklup pati nelitum Karbi Lo Charli Asong atheklonglo. Halaso ateng jongsi best pen langdamlo pulotangte pini amuka Timung sangho pen Terang sangho aphan atum aphan phatat along kepon abangke aron kalipin pusi nelitum matha dam. India kangkrung kangsai alo along ketok ateng pute Article 14 along laso ateng pen langdam pulotangte equal lo ke kadokave aphanta equal nangji pusi pu. Ode equal nangji pulotangte ke-ongdung hadak arat atum kipu ateng pute Benting Hanse abang aron re pen amen kachethap do-o pusi karjulong. Laso ateng pulotangte Benting Hanse abang pi apotlo arrest redet nelitum karju kangtung abangke. Alangliphanta arrest ning apotlo equal to law pulotangte. Jongsi amen chethapvek pulotangte. Lasi nelitum ti pudam kangtung abangke High Court authorities atum aphan itum choningrisi labangso land compensation abangke CBI inquiry papado nangji prapjin pen. Lamatik ke labangso asai akam abangke paklem longledet si kemeji. Athe dak ke-ongdung arat komantu ne ningkan pharo pharo pen dak kedo arat atum sitame compensation longle. Kedovek atum longle sita, komane kaprek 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 atum, non hejong kevang atum si, mane kethek kere atum kachekrong atum. Jasemet neli kethek, atum abang kethek pudamde, kethek kere kachekrong atum pusi puji. Athe rat akhi kachongse atum kethek kali, kethek kachekrong. Lasi neli pudam abangke, alanglitum aphan sitame lang chari nangji, laso abangke itum list hang nangji. Je, konat pensi Assam Mala first packet abangke itum Sumopong pen kechenglok, ha, Tumpreng adolong an. Laso first packet abangke itum a-list pensi compensation pinangji. Lake kalakat la mate ke ilitum abangke dak rat atum ining samse pusi rat atum penta pun itum Karbi Lo Charli Asong penta kaiketa rat kachesong along itum arjap thipji. Dak pini la banghini atum aphan pu kepon along abangke nanglitum ahin pen alanglitum aphan kopisi lamthe pudun-ikji? Lalo nelitum la internally alam nelitum chinidunde. Sitame externally laso kepaklang ateng pulo tangte, social media along ateng pulo tangte, kedam pen, kacharju dam pen kepon. Te rat det atum abangke klem, anuttin klemjam nangne, thekjam nangne pusi inut aphan chiki neng pusi inut banghini abangphu aphan chikilo. Laso kachiki angbongsi alanglitum inut lead ponlo, alanglitum hadak labangso kesung det arat atum aphan compensation kelongle pu laso arat atum aphan hadak kejapon atum aphan nepon-et abangke lake aron kali pusi nelitum pu. Seta arlo kopine kachingki so dokok amat lapu abang nelitum chinine, seta rat thekprong labangke lake aron re pensi kenepon pusi nelitum matha. Athe karju dam ke atum ke Article 19 atangte chingki kachethan dam ke lake freedoms do. Sitame lapen lo kangsai aron ateng pulote muheta neli ningjelo labangke, Article 14 ateng damdedetlo pusi neli theklong. Si la alanglitum aphan sitame ilitum, Karbi Lo Charli Asong pen ke ningjedun nangtungde, prapjin pen alanglitum aphan ta lo nangji. Lapen aron ateng pensi ingsai pon nangji. Kechokche abangphu aphan ke sodak pensi, ingsai nangji pusi nelitum Lo Charli Asong pen, choningridunlo. Chokomar anghoi lapen ke voreng anghoi pen chole kereng-i avarsai chot kali. Bonsitame ingki-ok kachopangreng pen sitame hemtun isi kechelang-iji aphan isi avarsai do. Bonsitame labangso aphuthak sitame rat atum aphan ingki-ok kachopangreng aphuthak cheroktok pen padopon thekji aphan akenangsot pu mathaponsi Joint Director of Sericulture atum pen pachepatirpi pon along KAT News atum cherap chetodun pensi Diphu Rongmarjong pathu aklam along ingki-ok kachopangreng aphuthak rat atum aphan cheroktok amei pamanpon. KAT News CEO Mongkol Enghi pen kachepahemphu pon amei along aluhi aman pen ADS in charge Diphu Longki Timung, demonstrator Sardhai Daimari, demonstrator Kadom Kropi lapen ke rong kethe nimarli atum ta chetongdun. Manpeng kachetongdun aluhi atum pen nimarli atum pen sitame ingki-ok kachopangreng aphuthak lapen ke ingki-ok ati lapen ke thengpi akhlimso sitame keron pon pedo. Ingki-ok kachopangreng atum aphan sitame hemtun isi kechelangji aphan isi avarsai do. A-ingki-ok chot kali ahom sitame ador do. Bonsitame ingki-ok kachopangreng atum aningkan kangthim aphan ingki an aphan ke kechuriji aphan masap kesung dokokji. Bonsitame kingchor arong jongsi cho-edun thekle putangte kingchor arvu sitame ingki-ok atum cho-o lapen ingki-ok aphan kipi sitame hengnone. Lasi kingchor arong jongsi cho-edun thekle putangte kingchor arong abangke ningkan kangthim sitame arvo ke dolotji. Lasi kingchor arong jongsi cho-e pon thekle putangte ingki-ok kachopangreng atum aphan isi thedung avarsai keme do pusi in charge ADC Diphu Longki Timung pen pachinipon. Itum lasi itum hong pensi vanang nang kata. Lasi la kapadorji aphan plung te nelitum dak la private la ingki kachili kasemar atum aphan ta neli dak pinto athopi kanglo je alanglitum ingki kachili kosonsi scientifically kasemar nangji ma, halaso system itum than-ikpo itum alangtum aphan. Technique aphan itum than-ikpo lapen alangtum aphan pacharli pen ako alangtum pasemar pen alanglitum production kopan ma kedo labang nelitum department pen enponpo labang ke. Lasi non ingki kachili ador langnang pulotangte itum ili nongsi 14,000 an lele. Lasi laso ingki kachili asemar aphan pulotangte itum labang ke lapu-an akhoros nangji ta kali. Itum mane jum heka khoros pen sitame itum labang itum semar un. Lasi alanglitum aphan ali aphan pulotangte itum lahai ta itum isi tovar to, pin thopi kanglo. Lapen alanglitum aphrang pen keklem voi ateng pen pini alanglitum aphan ansose income keklemji aphan itum la kosonsi income pabat nangji ma, laso tovar atum dak thanpi kanglonglo. Lapen dak nelitum pen an thekponlonglo je non abang ke itum ingki kapangreng atum sitame dak aphrang vangpiklo. Lapen dak pu lapu Matipung ahin pu sitame alanglitum sitame pu la systematic plantation sitame latum labang keklem pon abang dopiklo non abang ke. Lasi labang isi nelitum ta ning cheparong pon melo je aphrang pen kali non abang ke systematic along vangbomlo lapen itum ingki kapangreng pen sitame isi kereng avarsai ahin itum klem pon un pu abang atum aphan itum la labang than pon melo labang ke. Lapen melo. Thank you. Sir, isi alam, Diphu pen angtan atum jongsi ingki nai pen atum na lo. Labang ke itum a division wise do labang ke, pu Bokajan pusitame bang hadak kelang isi office dolo. Lapen Hamren pusitame bang hapu ta office dolo, bang atum labang ke chelang ponrepo. Lapen ako jongsi alangtum jongsi netum na vang melo labang ke, thang alam ave. Tangte laso thengpi klim ke kosonsi kelong hadak, hadak havar. Lato la bang lake amethang division wise bang office duraplo, bang atum bang labang chelang pon nangpo labang ke. Lapen alangtum bang piponpo labang ke. But even though netum along vang pusitame netum ta labang piponji labang tame thang alam ave. Phuloni MAC constituency keparlopon Luringthepi ahithi adunghet along kedo NH 29 tovarpi akung along Kali Mondir kedamtang 2018 aningkan aphansi kekim kerangpon pangchengponlo. Lapen ke penang 2023 aningkan an abangke labangso Kali Mondir kekim kerangpon patangponsi MLA Dorsing Ronghang arideng pensi ingpuponlo. Labangso kangpupon along sitame aluhi aman pen MLA Dorsing Ronghang, EM Kambura Killing, VDC Chairman Dhoni Ronghang, Luringthepi Langtuk Terang arong asar Sarsing Terang, Diphu Taralangso KSS achunbang Sonjoy Killing, Luringthepi Outpost Raikom Saiki lapen ke Luringthepi Puja Mandap amaiphu Mithun Majumdar, achunbang Hiran Basumatary atum ta chetongdun. Non kevangji Deepavali mate Kali Puja ahut pen sitame labangso mondir along jothom aphan sitame kelun kanajai mek pedoponji puta committee atum pen pachiniponthu. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Pini dak Luringthepi ahavar along ajir dingklui pen dak rat atum, dak Luringthepi arat atum isi Kali Mondir do. Laso Kali Mondir ahem kave jerdingo. Ta non abangke labangso ahem kim pen ingpu longlo. Lasi dak do atum ta aning chepangsamlo. Lasi ili choklem chodam ahut, kiki kekhan ahut, pine mane atum ke Arnam aphan labangso atir ke-enpon lahai kadokave monit atum along akenangsot do. Lasi labangso ahut tame itum dak Kali Mondir along itum so Karbi atum chardom chardi charkli chopujo pendet aphi tame mane mane aning hang alongsi, Sivo aphan kardom aning hang, Kali aphan kardom aning hang, Durga aphan kardom aning hang, pulo tangte itum khang nodak tema jo. Lasi latum kadokave aphan kardom pardi aphan ta avarsai kipipon non la BJP government atum thetan. Laso isi spiritual labangso ba adhyatmik labangso kamatha lahai aphuthak ta government pen ta ardi pipon. Si ya no labangso apor ahut pini ta itum mondir ingpupon longlo. Pen rong asor ajir dingklui pen labangso aning ahang akam klemponlo. Lasi ning aronglo. Si ya noi itum kadokave khei kreni rengdok rengni do aphan, aphansi ili non kevangji arni tame itum bor-ipon. ৰাইজৰ সহযোগিতাত আমি এই মন্দিৰখন আজি শেষ হৈ পেলাই আজি উদ্বোধন কৰিছোঁ। গতিকে সকলো এই মিডিয়াৰ যোগেদি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে এইখিনি সময়ত অহা আমি এই কালী পূজাত ইয়াত এদিনীয়া ডেন্স কম্পিটিশ্যন সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালীবিলাকৰ কাৰণে দিয়া হ'ব। এই ডেন্স কম্পিটিশ্যনত সকলো ৰাইজে, আমাৰ ফুলনি সমষ্টিৰ ৰাইজে ইয়াত দলে বলে যোগদান দিবৰ কাৰণে এই প্ৰেছ মিডিয়া দি মই আহ্বান জনাইছোঁ। লগতে যাতে কোনো হাই কাজিয়া নকৰাকৈ প্ৰশাসনৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে আমি এইখিনি কাম কৰি পেলাই যাবৰ বাবে আমি সকলো ৰাইজক অনুৰোধ জনাইছোঁ। Karbi Anglong Raikom Saiki atum pen kedo kerchok tok ajok pensi ongdung Rakip bihak klembang sumitim inep ingnang pon longlo. Lapuson thakthak si kedamtang Phaikuni niphai 9 arni sitame Khatkhati Raikom Saiki atum pen kedo kerchok tok ajok pensi Khatkhati Police Station keparlo pon angkang NH 39 tovarpi along Khatkhati SBI branch athengno along sitame Raikom Saiki atum pen keton kelang asai kedeng bom apor ahut Dimapur anat pen kevang bom ihum abus AS01 GC 57 along ke kahonthe kedo ajoksi labangso bus along sitame kiri kekur asai deng pon do. Lapen ke labang Raikom Saiki atum pen labangso bus along kiri kekur asai kedeng ahut inut abangphu along pen raki ahormu long ponlo. Labangso raki ahormu pen kachenang chek abangphu labang ke Mohammad Khujil Hussain, Nagaon District asor pusi pangthek pon. Kachenangchek abangphu lapen ke Raki Harmu aphan sitame raikom saikhi atum pen cheparideng ponsi sai aron ateng pen klem ponlo. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.